¿Carne? Ay. ¿Y qué más cocinas? Poto. ¿Pollo? Eh, ¿Y frijolitos? papa. ¿O papa? Ay, se te cayó la papa. ¿Y qué más vas a cocinar? Papa. Papa. Papita. Oh, y vas a cocinar ¿Y qué jugo vas a cocinar? Pura nada. Ay, qué rico. No, mamá, no me le eches ese, Lucy, me le echaste a la cama,